Baengh orn ndau sorc ziec Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi yietc zungv nzuonx taux naaiv daaih zoux leiz-baaix, weic mbuo yietc zungv a'hneiv mv deix nduov, mbuo mingh doqc sou nyei mienh, ninh mbuo dauh dauh duqv hoqc jopv high school, mbuo za'gengh a'hneiv haic. Ih hnoi mbuo yietc zungv yiem naaiv nzuonx naaiv daaih zoux leiz-baaix, weic mbuo yaac ceng Tin-Hungh, mbuo yaac a'hneiv ninh mbuo. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo zungv koi mbuo nzung ndaauv sou baaux yiem da'feix wuov, weic haaix diuc mbuo baaux naaiv nzung? Mbuo a'hneiv haic mbuo oix zuqc baaux naaiv nzung ceng Tin-Hungh. Yietv daaih Faam Wangc Sai-Paan. Ok, nyeic daaih se Cietv Cing Sai-Jaaux. Ok, faam daaih nduov Bauv Buv Sai-Paan. Mv nzuonx nor mangc gaax mbuo haaix dauh wuov haih daaih, meih daaih zorqv dangh dingh. Ok, feix daaih se Meix Siouc Sai-Jaaux. Ok, da'hmz dauh se Da'naix Siouc Sai-Fong. Yietv daaih yaac laengz zingh mbuo yietc zungv daaih caux mbuo njoih norm ngaanh naaiv. Nyeic daaih se yie oix gorngv taux dongh mbuo fu'jueiv faix nyei wuov deix, mangc gaax mbuo se mangc naaiv se zuotc nyungc. Tov mbuo yietc zungv longc hnyouv nyei doqc sou, nqa'haav hingv mbuo haih nyorng duqv taux norm dorngx aqv. Tov laengz zingh. Tin-Hungh and laengz zingh my family and laengz zingh meih mbuo yietc zungv zoux donx hnangv bun yie mbuo. Ok, da'yietv diuc, jienv jiex yie oix laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun ninh qaqv bun yie haih duqv doqc sou jopv taux ih zanc daaih liuz aengx. Da'nyeic yie oix laengz zingh nyei hmuangv doic bun ninh mbuo tengx jienv yie taux ih zanc daaih liuz aengx. Jiex daaih yie oix laengz zingh wuov jiu-baang, bun meih mbuo yietc zungv a'hneiv nyei caux jienv yie mbuo a'hneiv. Yie dorh ziex, yie haiz dorh ziex haic Tin-Hungh, yie a'hneiv haic ih hnoi yie duqv daaih taux naaiv oc. Yie dorh ziex haic Tin-Hungh weic zuqc weic ninh nyei hnamv, ih zanc naaiv norm jiu-baang maaih ndongc naaic camv nyei hnamv oc, mbenc naaiv donx hnaangx bun zingh nyeic yie mbuo camv nyei oc. Liuz yie laengz zingh dongh nyei maa caux nyei die oc, ninh mbuo zanc-zanc yaac yiem jienv nyei daaih oc, zanc-zanc tengx jienv yie. Yie mv maaih ninh mbuo nor yie mv haih daaih da'naaiv go taux naaiv 12th grade jopv mingh oc. Liuz aqv, weic ih zanc naaiv yie haiz a'hneiv gau liuz yie, zoux yie more encouraged to go to college and reach nyei goal dongh wuov yie hnamv oix zorqv duqv. Yie daaih maiv nyungc gorngv camv aqv, wuov daaih oix laengz zingh bun Tin-Hungh taux bun norm church naaiv zoux la'hangx la'haaix daaih yaac wuov taux domh mienh la'haaix, wuov nzaaux doic la'haaix, mv maaih mbuo nor, yie mbuo naaiv high school graduate mv haih faaux ndongc naaiv hlang deix. Thank you mbuo. Laengz zingh nyei oc, bun ninh mbuo zingh jomv liuz hungh hienh bun ninh mbuo ih hnoi daaih gorngv bun mbuo muangx. Ih hnoi yie haiz a'hneiv haic, weic laaix mbenc mv donx hnaangx zoux norm leiz-baaix. Yie laengz zingh yie dien Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ceix bun cong-mengh jueiv zoux sou duqv cingx daaih haih duqv jopv hungh hienh. Yaac ba'hnyangx nzengc hnyangx naaiv duqv i buo hnyangx biei hnyangx lungh ndiev paaix nyei daaih. Zinh ndaangc wuov douc jopv nyei mbuo yaac liemh mv gaengh jiex norm gorn zoux bun ninh mbuo. Mv baac ih zanc yiem 1992 hnyangx naaiv mbuo jiez gorn ih hnoi mbuo mbenc mv donx hnaangx bun fu'jueiv se laengz zingh haic Tin-Hungh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh nyei en cingx daaih haih mbenc jiex mv donx hnaangx. Zinh ndaangc douc zoux yaac bungx janx zoux bun fu'jueiv hnangv, mbuo domh mienh mv haih zoux mv cuotv nyungc bun. Ih zanc mbuo jiu-baang doic duqv gapv zunv daaih a'hneiv juangc jienv zoux bun mbuo nyei fu'jueiv mbuo yaac haiz a'hneiv zorc ziec Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh camv. Zuangx mienh gapv nyaanh donation tengx cuotv fim cuotv hnyouv cuotv seix tengx qaqv nyei yaac maaih, tengx jienv zoux. Jiex daaih mbenc hnaangx daaih bun fu'jueiv zoux, jorm mbuo nyei fu'jueiv bun fu'jueiv a'hneiv. Yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh camv, dongh mbuo yietc zungv duqv gapv qaqv daaih tengx jienv zoux deix, yaac cuotv zinh nyaanh tengx jienv buoqv. Mbuo yaac maaih fu'jueiv faix nyei nqa'haav hingv, doqc sou zieqv nzaangc yaac dauh dauh bun ninh maaih cong-mengh, bun ninh aengx jopv zingh kang daaih zuangx mienh gapv qaqv tengx jienv hnangv nor zoux bun ninh jorm jienv mingh nyei naaiv mingh douc mbuo se jiez gorn zoux. Tov Tin-Hungh ceix jienv mbuo dongh yiem dauh dauh mbuo laengz, yie laengz zingh nor gorngv joux hnangv yaac mv gorngv camv. Laengz zingh jiu-baang zuangx mienh a'hneiv mbuo se yietc zungv horpc haic yiem Tin-Hungh. Yie mbuo yaac yietc zuangx jiu-baang ih hnyangx yaac ziouc gorngv zorqv faanx da'yietv hnyangx hnangv. Naaiv ih hnoi เดือน 6 วันที่ 27, 92, zoux diqv dien faix fiuv yietc zuangx jiu-baang mbuo nyei yaac hnangv ninh gorngv nor, norqc dorn zanc se deng mv gaengh cuotv ndaatv. Zoux diqv dien gengh se faix fiuv zingh nyeic hnangv bun mbuo biei dauh horqc saeng, biaa dauh horqc saeng, bun mbuo yiem naaiv mingh dongh mbuo hnamv nyei wuov deix, bun mbuo zoux taux ziangx deix yiem mbuo nyei hnyouv. Aengx bun mbuo cuotv daaih ninh mbuo maaih deix ninh mbuo ziangx ndaangc daaih tengx jienv daav deix zoux hnangv nor, tengx jienv bun mbuo, aengx bun mbuo zuangx mienh aengx mauv jienv mbuo, aengx nqa'haav hingv faix nyei, haaix dauh ziangx mbuo deix aengx koi jauv hnangv nor zoux jienv hlo jienv nzueic jienv mingh bun yietc torngx zorc jienv faaux yietc torngx mingh. Liuz wuov mbuo taux daaih zungv zueiz jienv oc. Mbuo lorz dorngx zueiz jienv, dorngx zueiz jienv. Fu'jueiv yaac mbuo zueiz ndaangc, fu'jueiv yaac mbuo lorz dorngx zueiz jienv. Bieqc lorz dorngx zueiz daaih deix oc. Ok, lorz dorngx zueiz jienv oc. Ih hnoi meih goux jienv yie mbuo taux Yesu baengh gorn nyei dorn-jueiv, bun yie mbuo yietc zungv nzuonx taux naaiv, jangx yie mbuo zoux leiz-baaix, yaac baaux nzung zuqc meih, yaac yietc zungv horpc meih jiex. Ih zanc yie mbuo mbenc mv dungx hnaangx daaih nyanc jienv naaiv, bun yie dorh jiex weic yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac laengz zingh mv deix biaa dauh fu'jueiv nyei die maa mbuo. Yie mbuo gengh Nyanc nzoih hnaangx. Yinz dieh dauh dauh duqv nzoih. Mbuo i muoz zuqc goux jienv norm dieh oc. Benx deix benx deix aqv. Benx nyanc benx nyanc, buatc jiex jienv. Kuv deix nyanc camv deix, kuv deix oc. Jienv jiex. Mbenc duqv yaauc haic oc. Laengz hnaangx yaac longx. Wuov mbuo mbenc nyanc deix, jiex jienv daaih dauh deix i norm jiex juh naaiv yiem nyanc duqv, borqv jienv yiem nyanc duqv, mbuo zoux gong deix. Mbuo duqv waac laengz hnaangx yiem camv jiu, yiem naaiv nyanc deix mbuo duqv waac oc. Nyanc camv laengz hnaangx naaiv zoux daaih mv kuv naaiv la'guaih nyanc. Baac zoux naaiv nyanc mv kuv, nyanc camv naaiv mbuo duqv maaih nyanc gauh kuv. Ok, dongh wuov mbuo nyanc liuz beiv wuov deix gaengh zaux deix ganh da'nqaang mingh zorqv oc. Ih hnoi mienh daaih naaiv mbenc donx hnaangx nyei lutv nzangc nzangc naaiv. Leiz-baaix dorngh se dongh naaiv aqv. Norm mbuo zoux leiz-baaix, leiz-baaix dorngh se dongh naaiv. Ih hnoi nyanc hnaangx se deix zanc mv norm, mv qongx. Wuov qaqv maengx mangc jienv kuangx kuangx naaiv zuiz zingx Janx-Aa^me^li^gaa nyei domh leiz-baaix dorngh. Mv baac maanc maanc mienh duqv faaux naaic zoux leiz-baaix aqv. Ih zanc mienh mv gaengh camv nor, mienh yiem jienv ndau jauv-kuv norm siang-building ndaangc. Maanc maanc mienh camv nor faaux, ih zanc qaqv maengx ciex ciex norm.